Mab ar c'hast. A-wechoù 'n em gavomp gant degouezhioù pe tud torr-penn hag e krogomp d'en em enerviñ pe da goll skiant. Ha gwech ha gwech all zoken e c'hall droug pe fulor sevel ennomp. Ha petra c'hoarvez neuze ? Fae, alies-mat e teu deomp gerioù gros pe kunujennoù. Ar gerioù-se n'int ket brav-brav gwir eo, met oran vat memes tra. Ale, deomp da lañgachañ ar re all 'ta. Kaoc'h, ar mab imbisil gast-se zo o paouez diverkañ ma restr. Gerd da varn kozh klakenner, bouaret on gant da god-kozhioù. Hennezh a zo ur sapre ginaoueg, 'meus tra. Ya 'vat, hemañ zo un imobil, un alori, ur bajaneg 'vel ma n'eus ket. Erru on tremen skuizh gant va amezeg. Ar penn-karn-se en deus laosket e gi da harzhal an nozvezh-pad c'hoazh hag adarre. Gast a gi ha gast a amezeg ! Ne faot ket din gwell al loukez-se en-dro. Gouzout a rez petra en deus respontet din al leue-dour-se ? N'on dediet, te zo bleup 'hat !